Kayu gondongan, kayu cendana, pagar kawat dikata besi. Lah, terus? Rombongan dari mana, mau kemana? Lewat kampung gua kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi udah galak banget. Wah. Bang, sebelumnya maafin saya manggil Bang Andi dulu sama orang tuanya, sama orang tuanya. Ya, sekali ini kedatangan saya di sini mau enakin di atas saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih, Bang, yang pengen awalin jati, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Andi Buluk sama orang tuanya, sama rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan setengah hati. Urusan terima, urusan belakangan, senang hati, apalagi nomor 70 apa gue. Nah, cakep. Lu kemari lu, buset, lu, sayang banget lu. Emang lu punya apa lu kemari sama juragan gua? Hah? Lu kagak tahu, Teh Putri udah yang punya nih. Siapa? Wah, yang punya udah pulang. Ya. Berebutnya begini. Mau ngapain? Iya, makanya orang udah kuning banget aja lu. Jadi bang dulu gue bicara senang hati, bicara belakangan, bang dulu. Iya, Bang. Iya, tapi yang gue mau tahu, Apa tuh, Bang? Apa lah? Nah, kalau makan nari jangan di ditahu di sini-sini. Nah, iya. Kalau lu udah lihat aja kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Aduh, jadi abang belum tahu ya. Kalau belum tahu maksud dan tujuannya, abang belum tahu. Lu mau ngapain sih? Lu mau ngapain ini datang kemari? Ini atur-aturan. Cakep banget, itu makin terang. Bilangin jangan lu. Hah? Bilangin, bilangin, bilangin. Ya. Kalau kata dulu bilang ya, bagaimana mau dibilang biji-bijinya kalau kulitnya aja berduri-duri. Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Putri Bang dulu saya anterin datang kemari. Oh, jadi lantaran perempuan. Iya. Lantaran adik gua. Iya, bener. Asal lu tahu dulu. Apa tuh? Iya, ini Bang Reni udah hampir 17 tahun menunggu Teh Putri. Iya, udah gede lu baru dulu. Urusan dulu nih. Lu kenalin Bang Ben, siapa yang kagak kenal semua. Seantero Jakarta. Maling jemuran. Bikin kejauhan deh. Nah, Bang Dulu biasa lah lu pergi ke Senayan. Tapi sayang kagak ada kaki lu. Kaki. Enggak, daripada aja aku satu rombongan sampean. Nah, apa ya? Dia lu pulang lah, agak kaki pulang rame-rame. Maksudnya saya disuruh pulang. Ya pulang. Orang gua di BNI. Iya, suruh pulang. Udah pulang, pulang. Ya gue sih pulang ayo aja. Terusin jalan. Hah? Udah sampai jalan ya? Mau terusin apa jangan? Palingnya ini tarik. Hah? Terusin. Lu tega banget, orang baru malam Jumat datang ke rumah gue, lu mesti kagak main. Dia kenal gua kadang. Gue besok sama datang. Iya, itu yang heran, yang mana kan gitu. Jadi dia kasih gampang jalan. Dia ngomong kagak kenapa, mau bawa jagoan, gua takut tuh kagak. Motor lu kagak didandanin ntar lu. Nanti ini tempat Jadi maksud abang saya disuruh pulang. Pulang, angkat kaki dari kampung sini. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan, apalagi ke Cikini kalau saya mampirnya di kampung Rambutan? Saya memang dulu kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niatnya jadi kenyataan. Iya, jadi lu berkeras. Ah, gua Berkeras lu. bagus. Biar kata baru di DP ini gitu terus. Lu bilang lu. Bang, ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali lu kudu masaknya. Nah, terus? Di sini punya palang pintu tetap kagak izin si Andi masuk sebelum lu penuh persyaratannya, Bang. Pulang. Oh, maksudnya ada syaratnya. Kagak gampang mau dapat kawan di sini udah barang tentu ada persyaratannya. Lah, lu temen SD kan berdua, lu kawan mana? Teman-teman. Lu kan temen SD setiap sore lu nyamper, lu datang ke rumah. Ini urusannya anak juragan gua, Bang. Waduh, maksudnya lu ngapain di sini? Kagak gampang begitu aja mau dapat perawan di sini udah gua bilang. Waduh, lu gimana sih? Lu temen SD lu galak banget. Gimana sih? Terusin jangan nih. Hah? Katanya ikan betutu mati ditusuk sama kalau emang dalam kuali kudu masaknya udah pasti barang tentu harum baunya. Nah, kalau emang palang pintu yang kita syaratin, jadi juga Bang Mulu gak pengen tahu apa yang maunya. Oh, si Buluk pengen tahu persyaratannya apa? Lagi begini aja. Dia nahanin. Bagaimana syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Yang jelas juragan gue dulu pengen tahu apa. Bang, kuda lumping dari Kerawang kedipin mata cari. menantu. Iya. Eh, Bang Andi, lu boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjagonya sini satu persatu. Buktiin kalau begitu. Yang mana lah? Terserah lah. Yang mana juga Bang Andi minta nyari lu. Begitu. Iya. Eh, Bang Kelapa Hijau tusuk belat lilat lurus jalannya. Udah banyak jago aja mati. Ini dia sepukulan. Buktiin dah. Cukup, Bang, kalau nyontek. Udah. Syaratnya joget sesar. Buset, Edo, Edo. Kaki gua udah kapalan, nonyong. Masih dibilang joget sesar. Main pukul. Main silat. Untuk penjilat. Iya. Kalau masalah main pukul, Bang Bulu di pos pengumit dia ngajar. Gua ngajar silat. Ngajar silat. Lanjut motorin wali bagaimana? Dia masih bercanda aja ya. Nah, tenang aja kalau masalah main pukul mah ikan bawal di pinggir kali abang juga terpaksa Bang Bulu yang bakal beli. Maksudnya apa? Bintang sekawan-awan di itu di 2001 ini hari berapa banyak abang punya jagoan. Nih, Bulu yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju lo. Maju lu, maju lu. Hei, lawan yang mau enak siapa katanya? Maju lo. Hei, hei. Kalau yang maju yang bayar siapa maunya? Nih, adanya, tuh, cuman lain bapak, lain emak. Eh, Bang, kalau mau tahu dalam merah wel, kudu tahu kali sama. Kalau mau tahu dalam hijau wel, sedikit gak bakal menang. Tahu nih. Baterainya baru. Dia ku pasang urat ke kampung. Nah, lagi lu kunci 12 lu turun. Yang penting manfaatnya. Bagaimana? Itu baru yang kecil. Ayo. Gua turun. Oh. Ya. Ya, kayak gini. Apaan? Salah ya? Gua di sini. Oh, di sini. Mulai, mulai. Nih, lakinya Manohara. Ini juga kayak kang minyak keluar. Akar gigi apa? Tadi anaknya lu lawan babanya. Jadi lu yang mau lawan gua. Gue lawan lu. Wah, baju masa gini muka lu, masya Allah. Kenapa? Lah, masa sarung ini warna-warni lu kayak kue lape lu gitu. Gue apaan? Tahu kue lape? Gitu maksudnya. Nah, maksud lu begitu. Begitu. Iya. Jadi lu nantinya yang bakalan nganterin Bang Buluk duduk di persalinan. Ya, goblok banget lu ya tuh. Tapi lu beneran, Bang, beneran. Bang. Gua kayak disemprotin oli mesin lu. Kenapa? Mengapa? Lu kaget takut sama gue? Kenapa lagi? Kaget takut nanti bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air besar. Ngomong apa kubur-kubur. Gigi lu turun enggak. Buset, gua tuh bau oli lu. Gua baru tumben nggak jagoan pakai pempes. Mana lagi? Itu tebal banget. Sampai ngangkat begini. Wah, lu jangan bawa-bawa pribadi gue dong nih. Kenapa? Makan dodol pakai uli, makannya pagi ya setiap hari. Begitu. Boleh mau bisa babol gua punya ilmu bela diri. Ini hari gue berdiri laki. Oh, cakep. Mau jadi apa nih hari? Bung kating Bang Buluk duduk di sini, awas lu. Jadi nih hari mau pantun. Pantun. Bang Kerukut Kampung Seruni ke Tenabang naik Metro Mini. Eh, baru. Hati takut jadi berani ngeliat abang pakai rok mini. Lu kata gue pakai rok mini. Iya. Mak hitam makan alpukat. Terus? Beli permen dia bayar 1.000. Iya. Lu belum berantem, muka lu udah pucet banget. Iya. Pulang dulu sana. Kenapa? Dia nggak malu. Mulut lu abon. Lu mau besi? Eh nih hari gua mau cerita gak banyak tanya, kita adu aja punya permainan. Wah, lu mau ajakin gue berkelahi. Gua nantangin lu. Bandi 02 ada Prabowo 01 ada Jokowi. Itu dong. Jago jago. Ini kita buktiin siapa yang makan mas. Hei, kenapa? Pusing kepala gue, Ji. Pusing. Tenang gua yang bilangin. Buset. Sakit. Eh bang, semalam latihan peran. Iya. Sak. Nah, palang pintu. Gitu main palang pintu, pak. Sakit gue. Beneran. Ngapa? Eh di mana-mana main palang pintu gampang bohong-bohongan. Kok kagak ada yang beneran? Gua marah sama dia. Lu marah sama temen lu? Bang, lu bilang palang pintu jam 7 main. Jam 9 baru nongol, gua tabok, Pak. Bohong. Palang pintu. Main palang pintu. Lestarin budaya Betawi. Lestarin budaya Betawi. Gambarnya bohong-bohongan. Mainnya bohong-bohongan. Tadi gua gimana? Ini. Ya, mana lagi sariaman. Sariawan. Tadi gua ngomong apa? Mana gua lagi serius? Lu yang ngomong. Lu yang ngomong gua yang salahin. Mulut kan enak gua yang ditabokin. Ya, kita kan orang bayaran. Ini bayar. Dibayar sama Bu Haji Pung. Cash. Oh, cash. Iya. Lah, gua belum. Belum. Ya. Ya lu kan gampar-gamparan. Emang ini mainnya. Pantun udah banyak. Pantun banyak. Tinggal berkelahi. Berkelahi yang belum. Pasang kebok-bok. Kuda-kuda. Buset. Di mana-mana dunia persilatan pasang kebok-bok. Pasang kuda-kuda. Sekarang begini bang, kebok kaki berapa? Empat. Udah, empat. Sama-sama empat ngapain protes? Abang, tenang aja. Ini lantaran gara-gara buluk gua jadi berkelahi. Iya. Lempar kenceng banget nanti. Lempar kenceng lah. Jadi kagak usah pakai pasang kebok-kebok. Kagak usah. Bas. Buset. Lu kalau mukul SMS. Pulsa gua habis. Handphone lu apaan? Handphone gue Samsung S7. Samsung. Samsung. Handphone apa sih? Handphone kayak gua. Usus. Ya. Gamparan mulu nih. Asus. Asus sudah ganti. Lah iya. Jangan pakai lama-lama. Jangan pakai lama-lama dah. Tinggal berantem ya dong yang belum. Berantem dong. Asus. Belajar. Nah, di Banten 3 tahun. Oh nyari silat. Nyari kiong. Pakai nanya lu. Nah, lu gua kasih dulu. Gua ngomong doang. Enggak ngomong. Enak tuh. Nah, Nah, enak. Nah, enak kan ini? Enak. Bas, bas, bas. Pelan-pelan. Rambutnya kenceng banget, Ji. Sakit. Tahu namanya kotek. Gua tahu kotek pelan-pelan. Begitu betul. Tuh, kan enak. Pelan-pelan. Latihan kan begitu. Lima latihan kan main bohongan. Berarti pelan-pelan. Pelan-pelan. Tuh. Wah, bas. Enak nih. Nah, tuh. Enak nih. Kenapa? Muka gue kenapa? Enggak. Salingan peci. Bang, lanjutin, Bang. Abang enak dapat perempuan kita diadu kayak ayam. Orang berantem, hahaha. Kalau udah kayak ayam tuh ceker. Oh iya nih, kemarin kaki bayi gue gantung bang, berat bener. Wah, berantem, wah, dia nggak tahu panas. Bas, bas, bas. Nah, enak nih. Mana ini lagunya nih? Lagunya mana? Lagunya. Lagunya nggak ada. Bang, gue request lagu Nisa Sabian yang judulnya Itu Nisa Sabian kan yang lagi ngetren. Nisa Sabian. Bas, bas, bas. Bas, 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 bas. Ini baru golok gue putar kemarin paling mantap putar-putar. Kan pakai koyok mulu. Eh jadi gendangin, lu kira gue topeng monyet? Tadi udah Nisa Sabian. Jadi gendangnya begitu doang, dah. Bas, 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 bas. Wah, enak. Apa pindah-pindah? Kalau kagak pindah lah, gue putus bego. Apaan bang? Apaan tuh artinya? Buset. Bas, bas, bas. Tenang Bu Haji Pong, saya matiin Kak Putri buat saya. Capek ya. Orang yang kawin kita yang repot. Ya, Jadi bayar. orang yang kawin kita yang repot. Orang bayaran. Bayar? Iya. Lah, gue ini bayar Bang Andi. Orang bayaran juga. Iya. Lu orang bayaran, gua orang bayaran yuk kita makan. Yang ngebelah aja siapa? Berantem dulu bang. Bas, bas. Ji, anak yatim tolong. Ya. Anak yatim PA. Gue juga anak yatim PA. Bantingnya kenceng banget lu. Termosi gue tenang, Bang. Termosi. Balik. Hah? Ngapain? Ajak rombongan Bang Buluk balik. Ini gua balik. Ajak rombongan balik. Gua balik. Wah. Mereh gue. Mana? Balik. Gak balik. Nanti gak mau balik. Gua balik. Kurang balik. Kalau lu takut belang-belang aja takut. Nih, yang Iya. Maju. Maju. Mana Ted? Cia. Apa lu? Oman apanya lu? Masa mikir nih. Aduh. Oh, ganteng-ganteng. Maksudnya apa? Bang Buluk mau nunjuk di papinya. Iya. Iya. Kagak bisa begini. Oh, mudah-mudahan bener ya Allah. Jadi lu kagak mau balik? Kagak bang gua. Nyantangin gue. Si Mekan sih. Berarti gue ada kerjaan. Ada kerja. Tadi gue nonton. Orang dijamparin mulu. Dapat 35. Gamparin juga nih begini ya. Tak kena ular bulu pada merah. Iya, iya. Lu mau ngapain? Nah, gua mau nganter Bang Buluk depan produk pelaminan. Siapa Buluk pelaminan? Bang Buluk. Bang Buluk. Iya. Bilangin Bang Buluk. Gua suruh pulang. Dia nyampe duduk, bangku juga hancurin. Bangku lu hancurin. Jangan pakai pusat, banyak kiai. Pakainya apa? Pulang-pulang aja dah. Kagak bisa, Bang. Jadi lu nantangin gua? Iya. Berani sama gua? Aku berani, gua nggak mau. Eh ini palang pintu dia boleh minta tabuk-tabukan, tapi gua jangan. Bego. Emang apa disuruhnya begitu? Suruh siapa? Bang Buluk. Bener lu. Iya. Iya. Oh, lu ngajarin kagak bener aja ini. Oh begitu? Suruh Bang Buluk. Benar. Bang kebang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Lu jago dari Bang Buluk di sini bakal gua habisin. Galak juga. Nah, gua belum dibayar Bang Buluk. Iya. Eh bang, uwe suara tekibar. Uwe suara tekibar. Eh muka lu tua, bibir lu jember. Bang di sono caleg di sini caleg. Kita lihat di pemilu. Iya. Tampang lu udah jelek. Muka lu kenyan telu. Boneka telu. Cakep bang seragamnya. Apa? Biru. Apa? Pakai koper. Iya. Kira biru juga. Iya. Iya. Jawara lemes banget. Lemes banget. Tahu jangan kita mau ngapa? Nah, gimana, Dan? Jadi lu masih mau nantangin gua? Lah iya. Kalau gitu buktiin siapa bakal jatuh duluan. Lu kayak sama gua. Gua kelahi. Jadi dah. Muter situ aja lah. Eh, tahan, tahan, tahan. Lagi diurut. Lagi diurut. Jangan dong, jangan tendangan lu. Hei, siapa yang suruh tendangan? Siapa yang suruh tendangan? Gua sendiri mau ngapa lu? Jangan main tendangan. Lu bodo amat. Gua. Nih. Lu kenapa? Ini cerita. Ini bisul gua. Bisu. Mana? Iya. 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 Lima kali. Kagak ada dari dulu zaman pitung, zaman neki, kagak ada tendangan. Weh, tuh. Tuh. Kayak tukang batu es mau pindah es. Iya. Iya. Jangan lama-lama. Dibohongin. Bukan masalah bohong, kosong emak ada panasan. Oh iya. Takut bayar lagi. Ya, ada penentuan lu. Lu yang mau maju apa jawara lu yang maju? Lagi. Oh, jadi lu jawara di Bang Bulu? Saya bukan jawara cuma nganterin doang. Lu mau balik lagi gua bilang. Kepala tanggung mah. Oh, jadi tetap kagak ngerti. Keras apa boleh buat. Bang nyari gua gak banyak bacot sama lu duit tiga pasang dadu pukul tong-tong kayu cereme. Maksudnya abang gimana? Niari dua jago mau dulu kita tantang kali. Nyari lu pulang lu serah. Lu nyari lu mukul apa gua mukul? Lu pasang kalau gitu bang. Enggak gua bilang.